Gracias una vez más a Linda Díaz por ceder.